Aphrangsi kadokave aphanta Hemphu Jisu amen pen kardom pilo, kardom. Pini nanglitum pen chethan damji lake Matthew angdengpi 5 angdengso 7 along alam pensi nanglitum pen chethan damji. Lasi kadokave aphan ma neli porhi damnang. Kangjinso thek atum rengme pima halatum kangjinso longji. Lasi labangso alamthe kapangbar damji lake isi atomo pensi pangbar damji. Arnisi elong anampi dolo. Halabangso anampi along muthung lapen miso dolo. Lapen halabangso adim along langbi dolo. Lapen halabangso alangbi areng thengpi arong ta dolo. Lasi arnisi miso abang labangso alangbi along jangchoklo. Lapen apot alangli dukpiklo. Lapuson apor ahutsi muthung ta labangso thengpi angsong nang-ardonlo. Lapen labangso muthung miso lang kejang theklongsi aning arlo pen ingjinsopiklo. Labangso akangjinso pen muthung abang angho pen thengpi arvo inghopsi miso kedo angden chit paklolo. Lapen apot labangso miso labangso abap along, abap arvo mate athengpi arvo along pura kap-idunlo. Labangso kejok kelong pen apot miso abang muthung aphan aning chingsangpiklo. Lapuson thakthaksi muthung aphan ta kesung arni nangleroklo. Sikari atum labangso muthung aphan ke-apji pu keret bom ahut, keret un ahut miso abang thekdun longpomlo. Labangso miso muthung kerap tang alam an chematha damsi labangso muthung aphan aning arlo pen kerapji aphan chesiklo. Lapen apotsi labangso amiso sikari anat damsi labangso muthung aphan karlen un ahut alangli labangso sikari akeng korchom pen apot labangso sikari keso pen ajok alangli hangserlo. Labangso sikari keso pen ajok alangli hangserlo. Lapen labangso hangserlo lapen therekjoklo. Labangso muthung aphan ke-apji pu abathuli amu sitame akaprek nat damjui pen apot labangso amuthung abang kat longjuilo. Lasi pini labangso a-Bible angdeng pen neli la-ansi pangbar dam thekchotlo. Lasi itum jongsi kangjinso pilo pulote itum kangjinso longthuji. Lasi bangphutin sitame ili kangjinso chipindeng nangji lapen charli. Lasi bangphutin Arnam alam karju putha Arnam nangji pini kedana.